Oz vai per tgei che schi lunsch daven, schi brutal lunsch daven, je schi huere lunsch daven ch'ins sto ir, also dependa naturalmein tenor ch'ins ei, aber ch'ins sto also schon ir bunamein in'entira ura cul tren per vegnir leu. Ok. Oz levan atgnamein far enzatgei sur dalla diaspora romontscha, ne? Las organisaziuns ed uniuns e tuttas activitads ch'ein naschidas ils davos per onns denter Romontschas e Romontschs ella Bassa. Forsa mussar in tec tgei che vegniu fatg concret ils davos onns, aber era tgei problems che dat adina, tgei ch'ins pudess forsa era far en caussa. Mo sco ei para ha la diaspora negin problem pli. La diaspora rumantscha survegn blera attenziun en la politica da lingua. Forsa memia blera? In pledoyer per drizzar puspè il cumpass da la promoziun da la lingua rumantscha en in'autra direcziun. Memia bia attenziun per la diaspora. Also, yeah, ei vegn ils davos onns schon adina fa dapli, ni è vegniu fa ina massa per ed è dalla diaspora, è schon aschia, yeah. Tut quai è en urden ed endretg. Il problem è però il focus detg unilateral. I para sco sche questa diaspora fiss plaunet in magnet che attira tutta attenziun en la politica da linguas rumantscha. E quel focus en ina direcziun è simplamain sbaglià. Also focussar sin dus focus è schon. Aber sch'jeu capeschel endretg il text, quei che vegn argumentau dal cauredactur dalla FMR David Truttmann ella Quotidiana da gliendisdis vargau, sche lu hagi la diaspora ussa giu avunda attenziun. Ussa seigi uras che las regiuns da tschep vegnan puspei in tec vidlunder. Ne? Also grosso modo vai el text persuenter chi dat la diaspora insumma mo perquei chi dat aunc ils territoris da tschep. Ne? La logica è quella. Sch'enzatgi va giu la bassa, sche lu va pi baul ne pi tard il romontsch a piarder. Also, buc immediat sofort, aber suenter sil pli duas generaziuns seigi fertig cul romontsch. Egal, tge ch'ins fetschi per promover il lungatg. La diaspora vegni semplamein adina puspei emplenida si cun persunas che vegnan ord il territori da tschep e fuss pia da promover il lungatg oravontut leu, e buc pli aschi fetg ella diaspora. Eh, tut en uorden ed endretg, ditg cheu è, ne? Aber, also yeah, cun leger il pledoyer cheu, cun il cun leger il pledoyer, ne ve, in mintga cas, cun leger il pledoyer savens gie propi l'impressiun che la diaspora romontscha hagi survegniu chitschau davon e davos en daners tocca schula ils davos onns, ne? I è trasora ludaivel, sche la Confederaziun dat liber dapi tschintg onns sustegns finanzials per projects en la diaspora, annualmain var 400 milli francs. Jo viva ch'il per restar tiel maletg. 400 milli francs. Bo mal. 400 milli francs mintg'onn? Na, ma quei tongia tor, ne? Quei quei cheu ei apparentamein ina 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 gliesta dils projects che la Confederaziun respectivamein igl Uffeci federal da cultura ha susteniu dapi il 2021 cun quels daners. Yeah, ins vesa, ne? Uniun Cultura Rumantscha Appenzell Sogn Gagl, Uniun Cultura Rumantscha Winterthur, Uniun Cultura Rumantscha Lucerna, yeah, ni è quei, ha? L'Uniun per la cultura romontscha ella Bassa che organisescha uonn il festivalet a Turitg. Ma eva, ne, quei è, quei è claramain daners che van sco l'aua dil Rein dalla Val giu e forte naven ella diaspora. Appenzell. Aber tgi in program de correctura d'ortografia. Also, mo per la diaspora, Nico. Also, sche in program che sch'jeu scrivel subvenziuns cun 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 in T enstagl cun in Z, sche sche vegn ina lingia cotschna so. Ja, aber. Stas propi giu Turitg ni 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 Appenzell per per saver quei. Ha? Tgei quei ina ina app cun praulas per affons, yeah, also affons detti lu schon buc mo ella diaspora. A quei? Tgei pil in muossavia per lingua inclusiva. Also per includer ella la diaspora ni ni tgei? Cun la lingua inclusiva pledent'ins explicitamain uschè bleras persunas sco pussaivel. La lingua inclusiva vul includer tut las persunas, damai betg excluder dunnas u persunas nunbinaras. Ja eben, ne? Quei ei in project per includer tuts, ne? En nies lungatg che nus tuts duein, ne? A quei vegniu susteniu ord la cassa dalla Confederaziun per la diaspora cun la mira cun 6.000 francs. Ok. 6.000 per also la finala la finala per in per in punct dobel ni ni ina steila ni ni co. Duvrar marcaziuns, steilinas u puncts dobels. Inserir la marcaziun tranter il tschep masculin ed il tschep feminin. Adina sa basar sin la furma dal pled en il singular, uschia che la furma feminina è la finala legibla. La marcaziun stat en il lieu, nua che la furma feminina e la furma masculina cumenzan a sa differenziar. Ok. Ja, aber eben quei ei lungatg inclusiv explicitamain per tuttas romontschas. Buca per la diaspora, ni? Also quei pledari pledari grond 2.1, ok. Ma in svilup d'in sistem da separaziun da silbas pil romontsch, quei san gie tuts duai, ni? Text da DSV, quels carnets leu per affons, also tuts affons schmigno, ne? Calender d'occurrenzas, ja quei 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 calender.ch, ne? Oh Jesus, ja, non è per tuttas romontschas, ne? Also denter nus. Ah, non è mo per Bibi Vaplan, Pascal Gamboni, aber oh, ad in chatbot che sa tschintschar in idiom. Ok, per 100.000 francs, mira mira. Aber yeah, ston se dir, ni? Quei propi ina massa projects che per tuttas romontschas, buca mo per la diaspora. Nus vein ina gada fatg il quen. Mirau con dils annualmein 400.000 francs digl Uffeci federal da cultura ch'ei ni neu. Ni nus vein sortiu ils projects tenor quei, sch'els ein claramein en favur mo dalla diaspora ni sch'els ein en favur da tuttas romontschas. Da forse forse buc propi fa surstar, ni? Aber sia tschena sia milli francs, pia varga 40% dils daners pledai ils davos quatter onns ein ia projects en favur da tuttas romontschas. A buc exclusivamain ella diaspora. Hm. Aber aschia insomma esser aschia, ha? Dapi l'onn 2021 promova la Confederaziun la lingua e cultura rumantscha ordaifer il territori linguistic rumantsch. Per questa promoziun èn 400.000 francs per onn disponibels. La noziun diaspora rumantscha sa referescha en spezial a la diaspora extrachantunala. Quei cheu stat dall'entschatta dil muossavia digl Uffeci federal da cultura, in, in, in muossavia per co chi sei da dumandar si per daners o da quella cassa ni quei muossavia aussa zwar buca dal rang d'ina lescha ni dad ina ordinaziun, aber el funghescha de facto in tic sc'ina tala. Ed all'entschatta da quei document stat pia chi mondi per la diaspora, a buc per auter. A tuttina in 40% dils daners vegni pledai e per auter. Sin dumonda igl Uffeci federal da cultura ha giu num che hagi semplamein buc avunda projects, propi mo per la diaspora. Also, gnanc tiels 400.000 francs van pia tuts alla diaspora. Forse ei il pledoyer tuttina stau screts in tec memia spert, sch'ins mira pli exact, ni sche sche ves'ins che igl ei buc propi aschia che la diaspora cumandass ussa tuttas fiastas politicas e stuess puspei vegnir messa a pantun dalla tiara da tschep, ni? Na, anzi, la diaspora cumonda bunas fiastas, che pli fiastettas, ni? Questa stad a Turitg. Dil reminent Ual ensemen culla radunonza da delegai dalla Lia Rumantscha. Gebein, per l'emprema gada ha la radunonza da delegai dalla Mumma Romontscha liug ella diaspora. Ussa vess ins naturalmein dir, jo mira, ne, tut quel sforz en favur dalla diaspora ils davos onns, il squetsch politic, mira. Mo denter nus, quei semplamein per ch'igl aunc adina pulit niev secretari general dalla Lia, Markus Solinger, hagi ina pli cuorta via per ir alla radunonza. El stat numnadamein denter auter è ella bassa. La diaspora cumonda aunc adina mo festivalets ni. A quei malgrad ch'ella cumpeglia tut tenor tgi ch'ins damonda in tierz ni dapli da tuttas romontschas. La muntada ni, ni la valeta sch'ins vul dalla diaspora, lezza corrispunda denton buc a quella cumpart. Also, da dimaun, sco nus vein viu schon enzon, ni semuossa quei gie tiels daners. Ils 60% da 400 milli, also 40% che per tots, 60 che exclusiv per la diaspora romontscha, also 60% da 400 milli minch'on, knapp 240 milli francs ad on exclusiv per la diaspora. Dus quei cumprienza culs 1,4 ulteriurs milliuns che van dalla Confederaziun minch'on via cantun, lu via la Lia ed autras instituziuns romontschas per finir oravontut el territori da tschep, plus a Cuera, yeah. E la muntada pli pintga dalla diaspora semuossa è tier la Lia. Gebein, è tier la mumma romontscha che reparta las subvenziuns sco laica. Che ok, in mintga cas la, la, dias la diaspora ella vala tier, tier, la, tier la Lia aun adina buc avunda per survegnir in, in endretg plaz vid la, vid, vid la meisa. Grazie. En suprastonza dalla Lia che cumpeglia tschun sezs han las treis regiuns Surselva, Engiadina e Grischun central numnadamain ina plazza reservada, la diaspora denton buc. Bien, dapi in decenni sesa l'uniun da Romontschas e Romontschs ella Bassa en suprastonza, aber garantius ei quei sez lu nuota, ne? Tenor tschentament dalla Lia sa el è vegnì occupaus dad autras parts dalla Romontschia, sco dalla giuventetgna romontscha ni dalla Uniun per la litteratura romontscha, per exempel, ne? Las trais uniuns regiunalas Surselva Romontscha, Uniun dals Grischs ed Uniun Rumantscha Grischun Central èn represchentadas mintgina cun ina commembra, in commember e cun ina suppleanta, in suppleant. Ina ulteriura commembra, commember vegn elegida, elegì libramain ord il ravugl da las persunas activas en il moviment rumantsch. Apropos, ina steila en in punct dobel fuss bein pli simpel, ha? Ed apropos gliez project, ni quel dil lungatg inclusiv ch'ei vegnius finanziaus cun daners dalla Confederaziun per la diaspora, quel ei dil reminent vegnius realisaus per gronda part dalla FMR. Ils 6000 francs ein i leu tier la FMR. Ja bein, la Fundaziun Medias Romontschas cul cauredactur David Truttmann che manegia che quels daners fussen meglier investai ella tiara da tschep. In auter project, quel da sparter silbas, yeah, quei è stau in project dalla FMR. Medemamein 6000 francs ord la cassa per la diaspora, per la FMR. Aber yeah, klar, tuttas romontschas profiteschan naturalmein da quei. E la diaspora, schon klar, ne? Apropos, romontschas. Vegn uras da tschintschar da quei elefant, ha? Jeu sai schon tgei che forsa in ni l'auter da vus tertgeis, ne? 6000 francs per in punct dobel! Il Blocher sevolvess en fossa! Also, sch'el fuss el viva, ah, el viva aunc, gie, smanatscha apparentamein cun gerontocratia. Ok, aber na, ni di che la Confederaziun hagi pagau 6000 francs per in punct dobel, gliez constat aschia naturalmein buc. Ils daners hai dau per crear in muossavia. In muossavia co che nus Romontschs savessen includer tuts en nies lungatg, il lungatg che tuts drovan è, ni? Quei drova lu sesidas, discussiuns cun bia instituziuns, ne las instituziuns che derasan il romontsch mintga di e fan ch'el viva e surviva. Quei drova pinavon è lu la creaziun da documents capeivels, ne quei drova la publicaziun da quels documents che in ha e mintgin ha hagi lu è access, ne lu drovi è un lavur dad informar et ad auter pli, ne a quei costa halt, ne. Sche vus leis mirar, also i fa nuota donn da dir mirar il document, ne? Also sche vus leis ir mirar, lu saveis ir sin pledarigron.ch, ja bein, a fa exact giu leu e fa in clic sin quel link tgietschen sin lingua inclusiva. Ja, ins sa pia ir a mirar. Also, sch'ins vul, ne, stuei sto negin. Aber i fa buc donn. E buc milliardaris da Herliberg figessi donn. Ed il reminent, ins sa formular a moda inclusiva senza da far steilas ni puncts dubels. Co? Mai a mirar. Ei fa propi buc donn. Il tema dad oz ei aber ja bein la diaspora che, malgrad pledoyers per il cuntrari, pudess forsa tuttina vertir era el futur il sustegn in tec pli ferm che l'ha giu ils davos per onns ni che ha dau lu. Aber saveis daco? I ha eben in effect. I ha in effect da priorisar la diaspora. I marscha zicche, ni? Nus savessen, ja, nus vessen ja mussar las fatschas vitier, ni? Ja, els, ni els, ja. Ja, ni els è per exempel clar. Et quei ch'aunc saudetti la diaspora romontscha. Je sal romontsch ni tgei? Tgei? Tgei vau? Ah. El fa vau vau enstagl da co dins per tudestg. Bel bel vau vau. Oh, wow. Che bel. Aber quella foti s'auda pia apparentamein è tier la rimnada meinsvart spectaculara da fotis ch'ins anfla, sch'ins mira sillas paginas dallas gruppaziuns da romontschas ella Bassa. Dapi il 2021, pia dapi ch'i dat il sustegn supplementar da 400 francs ad onn, marscha in bienton dapli ella diaspora. Cun engaschi e dalla Lia Rumantscha ein seformadas novas gruppaziuns. Winterthur, Berna, Basilea, Lucerna, Appenzell e Son Gagl. Tier quels da Cuira hai dau in tec ina renaschientscha e la Rezia Bassa, lezza ha ils davos onns propi dau gas. Also, sch'ins mira sillas fotis, ne? Bien, la Rezia Bassa è forsa buc la pli prominenta dallas uniuns da romontschas ella diaspora, aber i dat ella schon da ditg. Vegnida fundada s'ella sco Uniun Romontscha da Sargans e contuorn schon il 1966. Ed el mument sen i detg activs, ne? Also co muossa la pagina dalla Rezia Bassa. I dat da veser eben puschel fotis, ne? Also puschel è nun mein falliu plaid, è piuttosto in potpourri da spectacularità nundetga, ina fiasta optica, ja, che dico, in festivalet pils eis che spetga. Che che quello? Che punct de Fotostory? Deplorablamein dat il punct da menu Fotostory buc propi silla page dalla Rezia Bassa. Also, forsa aunc buc. Ma je, tgei che level ja atgnamein dir ei la diaspora romontscha ei da quei d'in tierz dalla Romontschia. Tots cristians che viven e tschontschen, patratgan e siemian oz romontsch, neve oz ella diaspora. Quei tierz drova era oz sustegn, ni? I va buc per lur vegnentsuenter che han en duas, treis generaziuns lu forsa piars il lungatg da lur tattas. Na, las persunas che ein oz ordeifer dil territori romontsch, ellas ein in tierz da nus tots, ni? E tgei ha quei tierz? Buc propi ils daners che vessen da bien, ni negina representaziun fixa ella suprastonza tier la mumma romontscha, negins collabora gie da quei vein jeu gnanc tschintschau, negins collaboraturs regiunals sco las regiuns da tschep. Bien, forsa aunc buc, ins auda cheu a schulichiond las clavs romontschas giu dils tetgs dalla casa Vassali. Aber la diaspora cumonda claramein buc las fiastas, ni? E quella diaspora fleivla, ni, quella duei vegnir ora dal focus dalla politica da promoziun dal romontsch, sco David Truttmann dalla FMR manegia, ha? Ma forsa schon plitost in plaidoyer.